Media korte atum aphan neli ahin pen aphrangsi kardom chipilo. Pini dak nelitum Nilip Chokihola angkang along, nelitum Pangtikro arong along, nelitum kecheng pen neli po aphan kepathik ateng pen pini nanglisi ningkan kethom kechok labangso memorial nelitum chepaman ponlong, lake nelitum puriar isi, donrap puriar rong isi, kadokave kecherap pen nelitum pini chepaman ponlonglo. Lasi neli po lake Khoya Singkro pulo. Laso neli phu abangke Pangtikro aso lo. Pen non nelitum abangke asomar lo. Lasi pini kadokave nelitum labangso memorial aphan nelitum kechesik kechedang nelitum ave sitame nelitum la kadokave cherap don puriar pen rong isi, mondoli isi, kadokave pen nelitum pini labangso ningkan kethom kechok pini kechengsi la August helo 1 tarik labangso arni nelitum chepalon ponlonglo. Pangtikro aso asomar non kedolang neli po ke la ning pini kejutsi la memorial lo, lapen non kepamokang asomar lake nelitum Pangtikro jitu asopo non nelitum helo aso abangke Khoya Sing asomar lo. Lasi non nelitum korte bangkethom dolang lapen ingjir banghini do. Pen non mat nelitum labangso arong arup along nelitum pu neli methang masi rong asar klem pidun bomlo. Lahelo.